Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 9 October báiyain, onora keén asó? Beggín bála asó buli buzóm. Aziya de asé UN General Assembly cúru óiye, September or 21 tarík ottú lóti conference cúru óiye de, íbar mazé foila cúruttu sodor Joe Biden e hétab goijjé de, ede hoódde, añára hoóde Amerikaye hoóde manúic ókkol, hóraf manúic ókkol zeçé zeçé asé, inore hoóde agottú warning ókkol diyum, force ókkol diyum. Hoóde ahérottú ítara gom no ódde óile añára hoóde action or mazé zaiyóre hoóde ítarare tobá gorí diyum, fúrai felaiyum. Hone hoódde? Amerikar Joe Biden e hoódde, UN or General Assembly r mazé hoódde iín. Hétab hoittó sobaror hétab óiye de ede, íbaye hotá yián hoó. Aró hoódde híttar mazé añára amon saito sair, dec ókkolor mazé cánti saibolla sair. Zibá niki Al Kaidar party asé, híba hoóde amottú hoóde sór tulí aró ormika uçí de yián añára dekír. Añára hoóde beca beci tarare nosíha gorí sair, tarare mana gorír. Hoóde muúmikká zodi ítara endilla gorát táke de óile añára to action or mazé zaiyóre ítarare tobá gorí diya foribó. Ítara zeçé zeçé asé, ítarare añára to attack gorí aré fúrai fela foribó, en hoór. Aró hoitó saádde étalla buli atonkwadi ókkolore honó dece zaga no dibolla buli de asé, sodor Joe Biden e de asé mana gorér, UN or General Assembly r mazé hétab goijjé de ede, íbaye yián tamam duniyar muúntu yián hotá yián hoiyé, en hoór. Hás gorí de asé yián to hoóde arekkán de hóbor. Gelde hailla hattú hoddúr asé yián de hoó félaiye. Eçé ar tinnán dec de asé baki táki giyói, ekkán Cina, ekkán Pakistan, ekkán India. India ye de asé Pakistan ar de Cinare beca beci naforot goré, hítarare dei no fare kiyá, Pakistan loi Cina loi uggúa de hétalla. Ehón hoitó saádde Indiattú 150 atom bom asé, Pakistanottú 160 atom bom asé, Cinattú 320 atom bom asé. Hone hoódde? Alomi de asé negarani raké de atom bomor uggúa team asé Salamoti Council or mazé, íbaye 2020 report motabek de asé eddúr nelai de yián duniyare fúnai diye, en hoitó saá. Aró hoitó saádde 2021 or mazé hondilla hondilla goijjé iín aijjó hoi no fare. Cinar de asé taawun loi de asé Pakistan bóle tinnán zagar mazé atom bom banaibolla karhána ókkol noiya factory hísabe salu gorí diye, en hoór. Iín hontú hoódde? India TV ttú hoódde. Aró hoitó saádde Indiattú hodún atom bom asé, Pakistanottú hodún asé, Cinattú hodún asé. 2021 or hóbor aijjó de asé, honikka yián confirm no goré de hétalla. Ítara de asé new de asé atom bom banaibolla buli de asé Pakistane Cinar de asé taawun loiyóre de asé ham ókkol cúru gorí diye, noiya plan ókkol, en hoór. Kiyólla buli hoilé hitta hitta de asé amon no tákibo. Indialla buli beci hótara, en hoór. Yá Indiaye hoódde beca beci Indialla dhor, kiyólla nuclear hoóde marile nemar safai ói zagói. Japanor mazé endilla duwa tinna maijjé de, hodún manúic mori giyói, 60 bosór foijjonto kiyar uddá no uçér. Atom bom marile emara ókkol zori zori fori zagói. Onekkán hórai aiccé fán, bombatti zeén hórai aró fori zagói, héndilla emara ókkol atom bom marile janza zedún niki sis asé, gas foijjonto mori zaibói, alfata no tákibo. Eçé de asé emara ókkol báñgi aró fori zaibói. Endilla nuclear ókkol banadde yián mazé India beca beci sintat, India beca beci ocántit, endilla báfa sinta goré duniyar mahér ókkole, en hoór. Kiyólla buli hoilé noiya de asé atom plan de asé aró tinnúa mustaraka gorí aré endilla cúru gorí diye de hon hon zagar mazé, hétalla buli India beca beci de asé ocántir mazé asé, dini dec dui dhákottú border loi foijjé de hétalla. Iín Indialla buli aré de asé toiyar goré de yián Indiaye héndilla buzér, en hoitó saár India TV. Hás gorí de asé Indiar zibá niki Modi Prime Minister asé, íba bóle September or 22 taríkka de asé Washington or mazé de asé zaibo. UN or General Assembly r mazé bóle hétab goríbo Modi, India Prime Minister e. Sodor Joe Biden loi aró bóle cúkkurbar din íba face to face dol óibo, ziyán Washington asé yiánor mazé. Ítara de asé Afganistanor hotá óite, Pakistanor hotá óite, hone ki gorédde duniyar mazé híttar dec ókkole iín dini dece bóle baccit goríbo, cántilla bóli aré. Ar Indiaye hono cántilla baccit goríbo de no, Pakistanor de Talibanor muhálif goríbo de kiyólla. Ítar fise fise fakka, ítare de asé, ítar fisottú dóri aré ítare tanibo buli ítattú dhore dóijje ehón India. Indiar Prime Minister de asé cúkkurbar din sodor Joe Biden loi aré dol ói aré hotábattá hoibo, en hoór. UN or General Assembly r mazé íbaye hétab goríbo Modi. Toi Indiar mazé de asé gelde hailla uggúa faduri mori giyói, húdkuci hamla, ítar gaite fáñci diyaré mori giyói. Dhoóñr uggúa faduri Indiar. Ítar gaite fáñci lagaiyóre fangár mazé bañdí fadurite mori giyói ar bout maincór elzam ókkol lagar. Kintu de asé tar gá ta húdkuci hamla goríyaré mori giyói de faduri. Íte boro uggúa faduri, íte jahannamot giyé de yián dahá zar. Endilla de asé ministar ókkol boro boro de asé Montiri ókkole zaiyóre, ite hon hon torikalla buli fáñci háiye de fanga ma lotkeiyóre, yíanoré de asé becá-becí saik gora zaibo, ze taralla zoriya mora giyé, itararé keçáiye de asé sáza diya zaibo, engor montiri ókkole. Montiri honni no de fadir dóilla hodún, ólodde hoor finde de íno, ódode íno cóñço faduri, dua goriba faduri jahannamot giyé de yían. Indiyar faduri be kiyólla moijjé de, maiyafuainde bóle blackmail goijjé, blackmail hoilé enzam lagaiyé. Ite moribar agottú de asé habos ekkán lekí di giyé. Hóde enzam lagonottú aré añárar mosibot aiyónottú aré añí mori zongói bála hoiyóre mori giyé de, ite dhoóñr faduri. Ite de hon jahannamot giyé goi, itar aina boriyaré, ainar feçir bútore rakíyaré de asé háliya bóle giya gorí fura dibo en hoó diriya. Te hóbor yián hoónor moksud óilde, te jahannamot giyé ite uggúa dhoóñr de asé musolmanor kettar uggúa, kottor uggúa de asé ódode ducmon. Te jahannamot giyé de, étalla itar hotá hoó giyé. Toi All Ittehadul Muslimin, zibá niki Asaduddin Owaisi asé, Hindur atongwadi ókkole de asé, ibar góror bangla ma zaiyóre, bái suri diyé aina etahane. Aijja Haidrabador zibá niki boro MP asé, All India Ittehadul Muslimin, zibá partir sodor asé, ibar górot zaiyóre de asé, endilla goijjé de yián. Endilla fañs de asé, atongwadi Hindure de asé, fulice de asé, dóijje en hoór. Musolman ókkolore de asé beci ottasar gorér ya. All India Party Asaduddin Owaisi uggúa parliament member, razar cóngco boiyé de héçiyar. Ibe de asé guñça India ma loçibolla de asé All India Ittehadul Muslimin buli party banaiyé de uggúa manúic. Haidrabador mazé trainor mazé de asé 40-40 háitto MP asé de manúic. Cóngcor mazé sairgúa asé de manúic. Endilla zedún traine asé Indiyar mazé, inor mazé beggínor mazé election loçé de uggúa manúic, ibar górot zai baijjaiyóre báñgi de onuwani yián fulic ókkole dóijje en hoó sairjon. Aró hoitó sádde añí uggúa ettór lidar óiyaré Indiyar mazé partir. Ín gorá fadde BJP hókumote Modiye goróre yián hoitó sár, yián hoiyóre Asaduddin Owaisiye midiyar mazé hotá eddur hoiyóre de asé bon gorí diyé. Endilla ham zodi ódde óile mumika bála no óibo en hoi. Zibá niki atom bom banaiyé Pakistanor, toi Kadir Khan asé, ibattún bóle beca beci Covid óil, ibattú bóle biyaram óil, ibá Pakistanor atom bom banaiyé de ira. Pakistanor atom bom banar de asé bena óil de ibá. Toi ibá hoitó sádde BBC r mazé leikké de, midiya ókkole hoitó sádde BBC re hoiyé de. Ibá hoódde Pakistanor Prime Minister hókumote honó uggúa minister de asé añálla telefon no goré. Añí uggúa Pakistanor beci aham manúic. Añí Pakistanolla buliyaré de asé oinno decóre kurbani goríyaré, e decór modé aiyóre, nizor decór modé atom bom banaibolla buliyaré beca beci kucíc goijjí. Goijjí, atom bom banaiyóre daháiyo. Endilla uggúa powerful de asé, añí uggúa de asé scientist. Powerful uggúa duniyair mazé manúic óiyaré Pakistanor de asé háñttan mamalikor mazé de asé veto ana asé de, héçe bútore veto no óileyo atom bom ola salahiyot banai diyé de ibá. Age Allah baade añí en hoódde. Daktor Kadir Khane aró hoitó sádde, hoódde añár sehétor babute Pakistanor hókumote honódin telefonor sáte honó uggúa montiri, honó uggúa ministare hoiyé de nái en hoódde. Toi ibár sehét bóle ya bóle bála, ekka ekka bála ódde yián daktor ókkole hoór. Toi ibá de asé Pakistanor beca beci uggúa de asé scientist, uggúa de asé boigyani, ibá de asé beca beci boro engineer. Atom bom banaiyé de héçe bútore ibár de asé furussaf. Ibá goijjé en hoór, duniyar mahér. Ibá de asé endilla de asé oinno oinno Libiyar de program dil de héçe yó. Sodor de asé Musharraf accíl de yá de asé George Bush de asé ibáre enzam lagail. Ibá Pakistanor ziyólor mazé bout din nozorbonti, ziyólor no óileyo góror mazé nozorbonti bout din accíl, honó decót zai no fare fán. Toi ibá Pakistanor uggúa de asé beca beci Indiyar Abul Kalam zeén accíl, Indiyar mazé sodor banai, atom bom banai de tolla. Ibá yó uggúa Pakistanor atom bom banai de manúic. Toi ibár sehét zettór mazé Covid-19 óiyaré zettór mazé ekkán gorí ocúk óiye, ibáre de asé hospitalor mazé, ibáre elaj gorédde military, ziyán daktarhána asé military héçe, ibáre ful de asé elaj solér. Kintu ibá ekkán hoódde hókumote añárar loi, ibáre honódin añár loi uggúa telefonor sáte sehétor mazé ki óiye ki no, uggúa foicá honó ekkán hotá no hoó. Ibá 80 bosóror uore ói giyói ibár boc. Toi hétolla bóli ibá de asé musolman, ibá de asé dhoóñr uggúa scientist. Ibá beca beci de asé Islamolla bóli ham goijjé. Pakistan Islam mullukore de asé takotwar banai diyé de. Héçe bútore ful kerardad, ful taawun, ful ham beggín. Atom bom banaiyé de héçe bútore ham goijjé de ibáye. Hétolla bóli ibálla háñca musolman beggíne dua goríba. Ibá uggúa musolmanor bútore boro uggúa scientist. Zibá Indiyar Abul Kalam accíl, inde Hindur dóilla ódde. Buijjó né, ibá biyano, ibá biyano gorí mori giyói. Indiyar mazé ibá de Hindure de, Hindure faida gorí diyé de, ibá musolman decóre faida goijjé de. Ibá musolman foijjé, kalma ola musolman óibo, kalma ola musolman nam accíl de, amot kessú nai. Albatta ibáre uddá jonnotot do. Ibá uggwá boro scientist, toi ibálla bóli beggúne dua goríba. Atom bom banaiyé dé héçe ibá beci, beci mehénnot gorí, beci ham goijjé dé héçe bútore, e scientist ibá. Ibáye hoitó saádde, ibáye age bout hotá ókkol hoiyé. Ibáye hoódde zodi Pakistane atom bom no banaitó, Indiaye hoódde barbar hamla goittó. Kiyá missile technology, atom bom technology de hétolla. Toi ibáye de asé beca beci atom bom banaiyé dé héçe. Ibáye beca beci ham goijjé. Toi ibáye aró de asé héndilla Pakistan mazé cót cót atom bom banai fare dé héndilla manúic ókkolor torbiyot talim diyaré ibáye ujutor mazé aní diyé. Ibáye hoódde añí duniyaittú gilé giyói Pakistan mazé atom bom bana dé héndilla engineer ókkol cót cót házar házar toiyar óiyaré boi táibo. Muúmikká technology banai fare dé héndilla manúic aró torki óibo. Yalla añí héndilla manúic gorí di dé hétolla añí goró.